دين خطب قد نهى أو كرب أو جفاك الحب المدد يا سماء يا رحمن. Dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية, yakni dan ia telah menolong kita untuk mengikuti akan jejak sama akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبي الصور, yakni dan ia, dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala para malaikat, sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam, وعلى آله وصحبه وتابعين بسبيل النور, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. وبعد. Alhamdulillah, sekali lagi kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kembali pada malam hari ini kita berkumpul di rumah daripada Bapak Haji Suryansah untuk mengabulkan hajat sahibul bait daripada membacakan sekali surah Yasin dan syair-syair pujian memuji Syekh Samman Al-Madani yang dikarang oleh Datuk Kalampayan dan akan dibacakan daripada manakib Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mudah-mudahan kita yang berhadir pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala curahkan rahmat yang luas kepada kita sekalian, dan mudah-mudahan amal ibadah kita ini diterima Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan juga dosa-dosa kita, dosa orang tua kita, jiran tetangga kita diampuni Allah, dan nantinya kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Salawat serta salam senantiasa selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, para sahabat beliau, para pengikut beliau dari dulu, sekarang hingga akhir zaman. Sebagaimana tadi telah dimulai dengan mukaddimah pembacaan daripada manakib Syekh Samman, bahwasanya wali Allah Subhanahu wa taala itu memang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kada dipilih Allah, kada jadi wali sampai mati. Jadi memang pilihan Allah. Siapa yang dikehendakinya, itulah yang akan dijadikannya sebagai wali Allah dan akan membawa rahasia ketuhanan atau ilmu-ilmu rahasia tentang ketuhanan. Kemudian ujar sidin pulang napa tadi? Kita beriman, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita diberi iman kepada nabi-nabi dan para wali-wali yang bisa saja lain pada kita kada beriman kepada nabi dan para wali tadi. Beriman kepada nabi tapi lawan wali kada percaya. Alhamdulillah, kita mana hadir pada malam hari ini berarti sudah percaya lawan wali Allah taala. Padahal yang dibawa wali tadi banyak keganjilan yang di luar akal kita. Jadi alhamdulillah berarti kita sudah dijadikan Allah taala menjadi orang yang baik, menerima apa nang daripada wali-wali Allah Subhanahu wa taala tadi yang walaupun di luar akal kita. Kemudian juga sidin lagi napa? Sidin bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau sebenarnya sudah disujuti oleh malaikat, sedangkan beliau masih berada di tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam. وبعد, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyid Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula pada ketika dibaca manakib aulia Allah taala itu, diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Ada nang percaya lawan wali nang sudah mati, tapi wali nang wayahini kada percaya, ada itu banyak. Jadi sebenarnya nang ngaran wali itu ada sepanjang masa sampai hari kiamat, dan bilangannya itu kada mau kurang sabilangan sahabat Rasulullah, sabilangan 124.000, kada mau kurang. Satu mati langsung digantikan Allah taala. Lamun satu kurang tadi kada diganti-ganti, niscaya hujan kada mau turun. Nah, jadi tuntung hujan tadi. Berarti wali ada aja tuh. Cuman nang manakah walinya tuh lah? Nya ngalih mengenal wali tuh ngalih. Ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatillah. Mengenal wali itu lebih sulit daripada mengenal Allah. Karena wali itu sama, makan-makan jua, minum-minum jua, guring-guring jua, kawin-kawin jua. Nah, di situ pang ada tasarubunya teh. Nah, adapun Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mengenalnya dengan kesempurnaannya, jadi nyaman. Dan kadang-kadang kita tagipak basalisihan lawan wali Allah Ta'ala. Cuman kita kada tahu. Dan wali Allah Ta'ala itu pun itu disembunyikan. Kenapa jadi dimasyhurakan? Supaya kita nyaman manimba ilmu. Lamun wali itu jelas diperkenalkan, diungkai. Lamun kita tahu bahwasanya itu wali jua, kita mun kada menunaikan haknya sebagai wali, kita nang katulahan. Nah, jadi disembunyikan Tuhan, jadi kaya model kaya manusia biasa haja. Karena kita kada tahu, ujar Allah Ta'ala, kada apa-apa, diujurakan haja. Diberikan kauduran. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manakib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali atau haul. Nah, jadi arti haul itu sampai setahun haul. Ya, kalau rajin kita berzakat, sampai haulnya lah, sampai. Sampai nisabnya lah, sampai. Nah, berarti zakat harta tuh sampai sudah. Nah, kecuali zakat bahuma. Kalau bahuma tuh jangan mahadang satahun, jangan mahadang sahaul. Lamun bahuma sahaul, makalahan banih tahun gin kada sampai. Kada nang zakatnya, karena biar sakuyan ulihan. Napang mahadang sahaul lah. Nah, jadi bila sampai nisabnya, udah ukurnya sampai, takarnya sampai, keluarkan zakatnya. Wa'tu haqqahu yauma hasadihi. Keluarkan zakatnya ketika sudah sampai takarannya. Itu untuk bahuma. Ada pang pandir nang itu mandangar, jadi asa lucu mandangar. Nah, jadi mun handak batakun lawan ahlinya. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Lamun kada tahu, takunakan lawan ahlinya. Jangan nang babaya tahu. Ih, bilanya tahun tu kada bajakat jar. Apa bilanya kupang tu kada bajakat jar. Ih, kada sampai setahun. Ngarannya gin banih tahun. Coba pikirakan mulai manaradak sampai mangatam saapa ada. Mangatamnya nyaman banar pulang wahini tuh. Belum naik ka pohon. Belum naik ka rumah lagi tuh. Jadi duit sudah. Jadi termasuk alhamdulillah tuh. Nyakanya kawa batanam nang masin haja pulang cariakan ya, haris apa? Haris nang mangat, nang batanam tuh anggaran kada musia lagi. Ngalih mencari pananaman. Jadi masin haja tuh. Asa handak bahuma jua pulang nih. Jadi itulah bahuma itu adalah usaha nang nomor dua nang paling halal. Jadi bahuma. Cuman bahumanya nang dasar batauhid. Ini kada uma bungul banar, ari maka hujan pulang. Nah, luput am. Uma kada pintar. Uma maka panas pulang ari pabila hujannya. Nah, itu bila nang kaya itu bahuma kada jadi nomor, kada nang jadi nomor dua afdal am. Urang bahuma itu, ayo, mahadangi panasnya dari Allah, hujannya dari Allah. Lamun kada dibari Allah Ta'ala hujan, kada mau jadi banih. Makanya bagus banar batanam itu, antum tazra'unahu am nahnuz zari'un. Ikam jar Allah Ta'ala nang manumbuhakan tanaman ni, aku kah? Jawabannya, pian Tuhan ai, cuman itu ingkar apa? Istifham kada perlu dijawab, pertanyaan nang kada perlu dijawab. Itu ingkari kalau ngerti, istifham ingkari jar teh. Sambil mananam itu jar urang bahari tuh, kata jadi tumbuh, jadi banih, kada nang mati tanaman tuh. Adapun tanaman nang dari hasil tangannya Rasulullah, barataan pasti hidup. Kada ada nang matinya. Asal tangan Rasulullah nang mambuati ka tanaman. Sambilan gasan saurang, satu gantang gasan urang nyala. Itu kisah jauh, jauh banar. Padahal nang mananam itu Tuhan, mengganalakan Tuhan, menyuburakan Tuhan sampai maulah kaya bigi banihnya Tuhan. Dan kemudian pulang dibacanya manakib pada hari ketika wafatnya serta membaca Quran. Nah, tadi sudah Yasin dan tahlil, zikir kena, zikir nasyid. Dan bersedekah mana sekuasanya. Nah, ya banginuman bamakanan ya bersedekah. Keluar duit kala. Tatapi hendaklah jar sidin nang bagusnya bersama-sama dengan orang banyak. Jadi bagus saja lamun saurangan baca manakib, kada apa, latihan dulu mati. Susun butul situ. Andaki kupiah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Butul. Latihan. Ulun tajalan, anak kaluar. Ini bagus diamalakan. Mulai pamulaan kaluar sampai 40 hari baca manakib. Baca manakibnya saurangan ja. Di hadapan inya. Satu mat kah, biar samanit ha. Tuntung sahari sampai 40 hari. Atau bubuhan habaib tu rajin bilanya hanyar kaluar, di dahi tu nah tulisi kena Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya kalo. Itu nang diamali bubuhan, amalan bubuhan habaib tu, bilanya kaluar anaknya Sarifah atau nang Sayyid itu ditulis di sini sampai 99 asma Allah. Berarti 99 hari. Ini 7 bulan kalo ini lah. Bakal cucu nih. Kalau orang Jawa itu 4 bulan sudah salamat. Karena waktu 4 bulan itulah sudah sempurna batang tubuh kita di awak, apa, di dalam parut mama kita tuh. Jadi waktu 4 bulan tuh sudah sempurna deh. Bebentuk sudah. Nah, kemudian ditiuplah roh pada itu, pada saat itu 4 bulan tuh. Makanya inya waktu nikah ngarannya kalau bahasa Jawanya tuh 4 bulan bersama. Kemudian bila umur sudah 7 bulan, sama pulang, sudah sama pulang. Nang jangannya tuh mandi-mandi nang di tangah arungan. Ini tilasan di dada jangan tuh. Bacacak di hintalo jar Guru Hasanuddin, pimpinan Darussalam ini tuh. Itu mubazir jar sidin. Artinya mun silahkan gawi, atau misal bulan Safar atau kan bulan panas, ayo batimbang lakatan lawan apa, lawan bayinya, tapi dimakan lakatannya. Kada nang disipak tuh. Kaina mubazir. Nah, jadi mun adat-adat kita sesuai lawan syariat kada jadi masalah. Nang bertentangan lawan syariat jangan digawi. Nak mandi di atas hadangan situ, ayo ha. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu. Jadi bahasa Malayu ni lah, demikian itu, demikian itu. Nya, nya. Mun kada bisa paham bahasa domir, ngalih membulikakan ke mana ini. Sabilal Muhtadin tuh, jangan dikira mudah kitab itu. Ayo, ambilannya Tuhfah, Mughni, Ubab, macam-macam ambilan Datu Kalampayan. Atas sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madini, ahli syariat, ahli tarekat, dan ahli hakikat. Sidin tu syariat ahlinya. Syariat tu ya tauhid, fikih, tasawuf. Kemudian tarekat menjalani biasa pulang. Kada sakadar bakisah haja tuh. Dan hakikat marasaakan. Sampai yang sudah. Jadi kada sakadar mampalajari, hafal, tapi marasaakan zauknya tuh. Jadi bakisah nyaman gitu. Yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul, dan disebutkan di dalam kitab ini dengan ringkas untuk mengambil berkat, dan jikalau hendak mengetahui segala karamatnya yang lainnya, nah, daripada ini, maka lihatlah di dalam Manaqibul Kubra, karena karamat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman itu tidak terhingga banyaknya, tetapi disebutkan hanya sebagian daripada karamatnya supaya senang bagi orang yang mendengarnya. Capat bulikan. Makanan capat jua. Martapura itulah. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan. Oh, itu sudah siap tuh orang hadiran dah. Ini kita baamin dah jar, udah nah baparakan kita jar. Itu kita belum biasa lagi, belum terbiasa, makanya dibiasakan duduk 2 jam biasa aja. Karena kita marotet 2 jam biasa aja jua. Marotet paham lah. Bapandir, kada bakitab. Ya jar, nyakanya buhannya nang dudukan tu bakitab pang, tamat jua kitab misalnya atau tuntung jua. Ini kada bakatuntungan, kitabnya kadada, barang kitabnya Sirajul Buntat. Sampai tuntung ya lah, banasib rajin. Maka lihatlah di dalam Manaqibil Kubra. Lagi pula supaya turun rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang mendengarkannya. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inda dzikril auliya tanzilur rahmat." Artinya ketika dibaca hikayat karamat wali Allah Ta'ala itu, diturunkan Allah Ta'ala beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang-orang yang hadir mendengarkannya. Cuman kada kelihatan rahmatnya. Ada ai ngaran orang Rahmat. Di dalam kitab Sabilal Muhtadin tu bilanya bangaran Rahmat, ubah jar. Nah, kalau di ulun nih ada Rahmat, ada Selamat kambar. Ngalih am ngaran ulun, Guru, jar. Jul ngaran kam Upin dan Ipin pulang. Itu kimus itu. Nah, ya nang baalih ngaran pulang. Ada Sakib, ada Nakib. Sagib, Nagib. Oh, bahasa habaib tuh. Jadi bagus aja bilanya nama-nama itu nang kada cucuk, ya ubah ai. Jadi bilang asa bilanya malihat lah ngaran orang bahari handak tatawa panahlilan mambacakan doanya. Si anu bin si anu, uma, handak kikil, ngalih kikil pang. Asa lucu ngaran tuh. Inya kena ngaran kita itu karena dikiau pada hari kiamat. Wahai fulan bin fulan, maju. Ngaran kita lucu, kira-kira tatawaan di padang mahsyar kada kaitu. Kita nang di sini aja asa lucu ya lah. Ini sambadi bisa banar tuh maalih-alih ngaran. Ngaran bagus sudah dialih pulang. Siapa ngaran jar? Ibrahim. Hinggan Barahim. Ulun yakin jaku urang bahari tu kada mungkin mangarani Barahim, pasti Ibrahim. Kada tu pang jar, Barahim tu pang jar. Kan? Ada ngaran Ahmad Muhammad disingkat pulang. Napa kiauan nah? Nah ya nang Amat kaka, Amat ading. Amat ya Amat, babuting dia Amat napa jar kena. Amat Tupai. Amat Sato. Kalau di Arab tuh lah siapa aja lalakian dikiau Muhammad, Muhammad, labbaik. Biar kada Muhammad siapa, kada Muhammad kan tetap pon jaka bahasa kita kita. Jadi itu menentukan orang nang mangarani Ahmad Muhammad, nang mangarani dan nang dingarani yakin masuk surga. Jadi siapa nang mangarani? Abah umanya. Siapa nang dingarani? Anaknya. Kaduduanya, katitiganya masuk surga. Makanya ada amalan bila handak anak lalakian, banazar. Ujar tu jar laki maandak tangan di parut bini. Ya Allah, bahasa kampung aja gini. Ulun nah bilanya kaluar anak ni lalakian, ulun ngarani Muhammad pamulannya atau Ahmad. Nah, insya Allah nazar itu sampurna. Nah, bilanya sudah kaluar tu lalakian, tinggal manyampurnakan lagi. Ahmad siapa ngarannya atau Muhammad siapa? Gimana kada ngalih Muhammad tadi haja pang. Imam Ghazali pang siapa? Muhammad. Abah sidin pang Muhammad. Kai sidin pang Muhammad. Makanya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Ujar Guru Wildan, bilanya ngaran tu Muhammad, abahnya, ngaran kainya Muhammad, ngaran abahnya Muhammad, ngaran cucunya Muhammad, antara tiga tu mun kada urangnya soleh, alim atau wali. Adalah pilihan buruk kadada. Ya, adalah nang kaitu pulang ngaran Muhammad kainya, gitu pulang Muhammad abahnya, Muhammad cucunya, kadada. Nah, tapi putingi kena Muhammad siapakah kena tuh. Gitu pulang nang saikung abahnya pulang Muhammad siapakah. Dan setengah daripada perkataan Tuan Syekh Said Muhammad As-Samman, alhamdulillah aku dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai wali Allah Ta'ala segala salagi aku masih di dalam perut ibu-ibuku, yaitu karena doa ibu serta aku dipeliharanya. Jadi kuitan jua lah manantuakan ibu nih. Aku, jar Syekh Samman, dijadikan wali mulai dalam parut. Nah, ini jarang-jarang. Nang kabanyakannya itu mun kada dugal dahulu hanyar jadi wali. Kabanyakan tuh. Jadi nang langka, nang jarang ni mulai dalam parut sudah jadi wali, jarang tuh. Atau misalnya jua napa, handak mati hanyar jadi wali. Wih, nyamannya kata. Ujar Syekh Samman ya kalau bilanya maamalakan tarikatku itu nah, itu kena dapat rasa jazab, jazab tuh kali itu. Rasa jazab. Iya, tawassulat Sammaniyah tuh keterangannya sudah ada tuh. Wal mahwi was sahwi wa bil baqai. Mahwi fana, sahwi sadar sudah, baqa am sudah. Ahbabuna fillah qaumun baqau billah. Baqa billah tu nang sempurna mun masih fana lagi, masih di perjalanan. Ini fana tu kada ingat di diri lagi. Jadi sepanjang masa ada nang mawaris daripada Sunan Kalijaga. Sapanjang masa ada nang mawaris daripada Syekh Siti Jenar tu, ada tarus tu. Tapi untuknya pribadi. Maka teringat pula kita, ini karangan manakib inilah nang disusun oleh Guru Hudari. Jadi nang ulun bacakan ni susunan Guru Hudari. Maka teringat pula kita kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad yang dimakamkan kuburnya di Kampung Kalampayan, yaitu seorang ulama zahid dengan berkat doa dua orang tuanya, yaitu Aminah dan Abdullah. Maka Abdullah adalah seorang laki-laki yang saleh pada zaman Sultan Tahmidillah bin Sultan Tamjidillah. Abdullah di Kampung Lok Gabang tiada mempunyai anak, maka dukacita ia dan tadarru, berdoa ia memohonkan zuriat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala ikhlas hatinya, maka dikaruniai Allah taala apa, permintaannya dan buntinglah istrinya Aminah tadi. Lalu masa buntingnya 6 bulan, maka melihat kedua laki istri pada malam 21 Ramadan bahwa sekalian kayu dan batu tersungkam atau sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lawas kada bisi anak, sakalinya berdoa kepada Allah taala, dikabulkan Allah taala doanya, bisian anak. Jangankan nang anum, nang tuha haja bisa bisi anak. Nabi Zakaria itu bisian bini. Siapa yo ngarannya? Dangsanak Hanna tu yo. Kuitan Maryam tu Hanna kalo. Itu badangsanak lawan istri Nabi Zakaria. Nabi Zakaria tu lawas kada bisi anak. Tuha. Nang bini pun tuha jua, ujar riwayat itu 95 tahun nang bini tu umur hudah. Kada sing anakan. Tuha kada kah 95 tu yo? Bangka itu. Tapi ujar banakala si Nabi Zakaria nih, kan itu nang mamalihara Maryam tu kan itu sampat diundi, siapa nang cagar mamalihara Maryam? Barabut. Nah, Nabi Zakaria lah nang manang undian. Jadi nang dipalihara, dijaga Maryam dalam kamar tadi, dalam mihrab tadi, lawangnya dikunci, kuncinya diingkuti Nabi Zakaria. Manakala masuk Nabi Zakaria ke dalam apa, kamarnya Maryam tadi, malihat makanan di situ ada. Qala ya Maryamu anna laki hadza. Ujar Maryam, qalat huwa min indillah, innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Babaya sampai masuk ka dalam kamar nang mangutii, maingkuti kunci itu saurang Nabi Zakaria haja, malihat di kamar ada makanan. Datang di mana makanan ini, jar Nabi Zakaria? Ini langsung dari Allah. Itulah urang nang makam tajrid, nang kada bausahaan, datang langsung, kada ada parantara sama sakali. Ini mangaji sifat, mangaji kena kitab-kitab nang katuhanan, handak tajrid jua. Di kamar haja bakuhup. Habis bini kalaparan, anak kalaparan, badusa nang itu. Nah, handak tahu kita ni makam tajrid ah, makam asbab kah? Rasani dulu bakuhup di kamar haja. Bamakanan nah kada kah? Ada nang maantari kada kah? Mun kada nang maantari berarti kalain makam kita, itu makam asbab jua, kita bausaha dahulu hanyar ulihan duit. Ini banyak nafsu kena, handak babuat. Ujar Syekh Said Ramadan Al-Buti, urang Syria nang matinya kana bom, ya waktu balajaran kena nah, sakalinya bom di bawah meja. Ujar sidin di dalam kitab Syarah Hikam sidin tah, lamun urang ni bisian bini bisian anak itu dipastikan sudah makamnya tu kasbi asbab, bausaha. Nah, itu tuh. Namun kaya Maryam tadi kan karena kada bisi anak di kamar haja. Satalah dikhabarkan bahwa Maryam itu kan akan bisi anak oleh malaikat Jibril ditiupi nih. Nah, sakalinya kaluar kala. Nah, nang asalnya dalam kamar tadi makam tajrid, kaluar ka makam asbab pulang. Bukti asbab tu napa? Tuntung baranak, parut lapar. Ujar Allah Ta'ala, ikam mun handak makan kada kawa kaya di kamar lagi. Napa? Harus berusaha. Apa usahanya? Unggut nah, gini. Anggaran guguran saapa ada kuatnya urang nang tuntung baranak maunggut. Tapi nang ngaran suruhan Allah Ta'ala, ayu ai, tuntung maunggut, gerebekan. Padahal nang asalnya itu jar kada musim kurma, diadakan buah kurma tadi, langsung masak, guguran nah pulang, nang rutaban janiya, itu kata-katanya. Rutop. Bisa makan rutop lah. Nah, pang makan kurma, bilang nang mahing nah itu, bilang katulangan. Ada nang kada tapisah antara bigi lawan dagingnya. Kanyamanan am. Iya, rutab tuh paling nyaman sudah, sudah. Tapi kasukaan Rasulullah ajwa. Hirang tuh. Tapi rutab tuh lembut. Kaya sawo matang sama tuh. Di Madinah tuh berapa? 20 nah. 20 rial. 20 rial. Mun di rantau larang. Jauh mangirim. Kada kawa mangirim ha pulang. Maliat Nabi Zakaria lawan Maryam nang, oh, jar Nabi Zakaria lah, Tuhan Maryam, ya Tuhanku jua. Lamun Maryam ini sanggup didatangakan Tuhanku jua makanan nang kada sing usahan tadi, berarti Tuhan bisa haja maadakan aku anak walaupun biniku tuha 95 tahun. Sakalinya batianan. Bibinian wahini yo umur 50 tahun batianan masupan banar jar. Padahal saurang balaki, balaki haja maka supanan lah. Ya kalo, jakanya kada balaki kah, sambat urang kampung tu manyambati ha pulang, wih nang tuha itu maka batianan haja lagi jar. Tasarah urang ai. Ih, harinya hujan-hujan haja. Padahal mambanyaki anak tu mambanyaki umat Rasulullah. Ih, jar Nabi nang mahirang, jar Nabi mahirang tu tadi nang hirang maka ada urang kababanyakan tu ya mahirang, anu sambatannya bahasa kampung kita tuh. Maka teringat pula kita kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad yang dimakamkan, apa, sampai batianan tadi lah. Lalu masa sampai buntingnya 6 bulan, melihat Lailatul Qadar malam 21 Ramadan, dan air sungai beku, maka diketahui oleh keduanya bahwasanya itu adalah malam Lailatul Qadar. Dan memenuhilah dan memohonkanlah keduanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan anaknya yang di dalam perut buntingnya itu alim lawan zahid. Catat di sini, alim kada cukup, tapi zahid. Lamun alim haja bursiah, zuhud, alim, juhud. Diulang, harusnya alim lawan zuhud atau alim lawan zahid. Ini kada alim, juhud. Nah, itu nang berbahaya. Paham juhud lah, paham ai kalo. Kada usah ginang, kada usah ginang, jar tangan manyintak. Maka manakala sampurna bulannya, beranak istrinya seorang laki-laki pada malam Khamis jam, atau pukul 3. Tanggal 13 Safar tahun 1122 Hijriah. Nah, ya jar ulun malam tadi, Datu Kalampayan 1122 Hijriah. Syekh Saman dilahirkan 1132 Hijriah. 10 tahun tatuha Datu Kalampayan pada Syekh Saman. Tapi ngaran Datu Kalampayan tu urangnya tawadu, padahal sudah mangaji di Makkah 30 tahun, tatap hakun mangaji lawan Syekh Saman Al-Madani. Bisi kamanakan Guru Muhammad kalo ngarannya. Anak Guru Saman Mulia tuh. Karena Guru Saman itu mangawini adingnya Guru Wildan. Maisarah. Adingnya, kakak kah oleh Guru Wildan. Pokoknya ipar oleh Guru Wildan. Anak Guru Salman Jalil. Nah, bisi anak nang bepandir deh sidin tuh. Nang jar urang bahari tuh kultum kalo. Bila tuntung kena sabalum witir kena kultum dahulu 7 manit. Nang ngaran puga, uma panjanak. Padahal di rumah bilang hapal bini lawan pandir saurang. Babaya batungak kaitu nang uma asa kadap-kadapan. Nang dihapal kada ingat lagi, error. Manjanaki jam 7 manit, udah 7 manit, balum aja lagi. Nya kadada pang misalnya anak tuan guru kada jua, cucu tuan guru kada jua. Dilayani urang banar. Ada di situ kan masjid Al-Mansur ngarannya. Nang jar Datu Kalampayan ini salah arahnya. Nang bujur tu miring sadikit 25 derajat. Ngaran masjidnya Al-Mansur. Siapa? Kiai bisian cucu Muhammad Yusuf, Yusuf Mansur. Wayah ini ujar dah ditutup, bilanya kada waktu sembahyang kada dibuka. Tahu aja kalo alasannya. PPP apa ngarannya tuh? PPM apa? Tapi mengerti aja singkatan-singkatan. Jadi berhampiran dengan pakuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bini Nabi ini lamun masuk Baqi itulah kanan ta itu keluarga Rasulullah tuh, atau nang misalnya masuk tuh sudah di hadapan tuh kuburan istri-istri Rasulullah. Jadi paraknya berarti. Nah, mudahan sampai ke Baqi. Ya, mudahan kaya mudahan sampai ke Baqinya padahal ke Makkah jua. Amalannya tuh apa nah jar? Amalannya tuh ويسر علينا زيارة حرمك وحرم صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرم صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. Ujar Guru Usop amalakan tiga kali bulik. Orang ji jar. Oke aja. Ki orang ji akur aja jua ih jalan. Ngaran uji badahulu. Dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman, barang siapa membaca اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم empat kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, nah, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Hafal aja kalau ini adalah اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. Empat kali dibaca sesudah sholat subuh. Berarti subuhnya jangan malandau. Pasang alarm. Alarm HP. HP tiga buting, pasang alarm situ. Tapi jauh mandak pada kapala. Ini kada di higa kapala, picik pulang, kena sabuting picik pulang, mati, panya malandau. Coba aja jauh di atas lamari pulang situ. Jangan dipukul. Hancur HP. Nya kita inilah padahal sebenarnya tuh makhluk Allah Ta'ala tuh menggerak kita ada nang jam 3 bangun sebenarnya. Napanya jar? Anu nyamuk maigut. Oh, makanya nyamukan jam 3 aku tuh jar. Padahal tuh suruh. Inya kada paham lah nak. Inang manukar ubat nyamuk nang jumbo. Sampai jam 7 besukan kada habis lagi. Coba nukar tuh nang dikit saja. Iya, sakira bilanya habis ini jam ini nah. Nyamuk mah orang iya tuh. Bangun ja nyamuk bangun nah. Kasihan nyamuk mati saikung handak membangunakan kita. Kita kada paham. Nak bakamih kah kena nih. Ari-ari bakamih balik guring pulang. Nya pasan guru nang pangajian hari Minggu tadi tuh, jangan jar sidin kada bangun malam tuh jangan. Minimal kena jam 4 kah sampat haja tuh dua rakaat. Atau misalnya jam 2 sampat haja guring pulang. Cuman badoa aja sidin sabalum guring tuh pulang, mudahan tabangun subuh. Nya kena tahajudnya cangkal, subuhnya malandau luput jua. Lah, nang wajibnya tatinggal, sunatnya tagawi. Dan adapun Sayyid Syekh Muhammad Saman, adapun Maulana Syekh Muhammad Arsyad diangkat sebagai khalifah Syekh Sayyid Muhammad Saman, dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman membaca doa tadi setelah sholat subuh. Kemudian dan lagi setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Saman, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, maka tawajuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta kita baca Fatihah, hadiahkan kepadanya, serta membaca tawassulnya. Jadi sudah tadi praktek tawassul membaca itu lah. Ada tadi nang diulang-ulang, ulun kaganangan jar ulun mulai malam tadi pang handak. Tawasulat Samaniyah tu pamulaan mendengar belajar tuh, hanya kada tapi ka sakumpul jua pang itu lagi nang hanya hanyaran tuh. Itu Guru Sansuri bin Mahrus ngarannya tuh. Haulan sidin kemarin. Nah, sidin itu nang malajari dahulu tuntung kena pangajian Guru Sufyan di Karaton atau Langgar Guru Darul Aman bahari tah. Kan nang mangganti itu Guru Sufyan. Sapupuku aja sidin. Sampai di sakumpul tu padahal jar guru bilanya aku mati, sakumpul ni nang mangganti Haji Sufyan jar sidin. Nah, tapi adab sidin tu kada mau baduduk di kadudukan paguruan. Sampai ka mati Guru Sufyan tuh. Cuci darah jua kalo. Sapupu sakali tuh. Tuntung wadah Guru Sufyan malam Salasa, mulai bamagrib tuh. An kena nya ngaran bajalan haja tu, bajalan malalui kena Kurnia. Sampai kaluar situ ada rel. Nah, Guru Sansuri pulang belajaran kitab Irsyadul Ibad. Nah, tuntung apa membacanya tu apa sebelum itu burdah dahulu atau membaca tawasulat Samaniyah tadi. Nah, tuntung balajaran kena hanyar bamakanan bubur kacang baruti kena kan. Ih, untung ai. Buhan nang kalaparan nih. Undukan nih jar ulun bubuhan kalaparan. Iya nang kada tapi mau disaru urang. Bila urang baruhan taliungi urang kan. Napang ganjang makan kalu ah. Cagar habis baras nasi mati urang. Nah, di situ sidin membaca tawassulat samaniyah, di mana nang diulang-ulangi diciri situ. Waj'al lana min kulli dhiqin faraja. Nah, sampai kita membaca tasawuf tadi nang waj'al lana min kulli dhiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Ya Rabbi waghfir lil ubaidil jani Muhammad Syahiri bisamani. Bilanya itu nang ya Rabbi waghfir lil ubaidil jani Muhammad Syahiri bisamani, tiga kali ulang-ulangi. Hanyar baca sabut ya saman, ya saman, ya saman. Ulun kan di Lumbun nih, tuntung sumbahyang subuh dulu, awas ngamalakan ini. Nang tawassulat samaniyah nih. Sakalinya ada nang datang. Maapa? Aku jar lawas mahadangi kita ikam ka Jawa ka Bangil, haulan Bangil. Kawa ah tawassulat samaniyah tu ampih maamalakan jar. Nah, jar ulun iya. Padahal urang kita asli. Nah, jadi cuman karena membaca di Google, di internet, nang kisah kada boleh mangiau ini, mangiau itu. Nah, pahaman sudah masuk, pahaman Wahabi. Wow. Salafi. Han sakalinya. Kawa ah jar ampih, jar ulun kada. Ranai udah. Ampih. TV-nya TV Roja, iya tuh. Kalau kena bisin parabola nang banyak channel itu hati-hati. Nya kelihatan aja. Iya, mun handak malihat kena ka masjid Humasa tuh. Sembahyang juhur. Kita terang-terangan aja. Bilanya salawar pina tinggi banar cingkrang. Nah, iya tuh. Janggut panjang, kadanya nang kaya ini pang, kadanya panjang. Tapi sumbayang kadang-kadang kada bakupiah jua. Nah, itu. Batis tu ronggong kaya itu. Makin kita basisit, makin beranggang inya. Makin basisit yang masjidnya sudah jadi, iya ada. Perang ideologi, perang kapintaran kada itu. Harus hafal hadis rawinya. Ini suatu faedah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Said Muhammad Saman pada tiap-tiap tahun sekali serta bersama-sama orang banyak dan membaca Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, kemudian berhadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Said Muhammad Saman, apalagi jikalau dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya daripada hajat dunia dan hajat akhirat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan, nah, tadi kita membaca daripada surah Yasin dan tawassulat samaniyah, kemudian syair-syair memuji Syekh Saman Al-Madani dan baca daripada manaqib Syekh Saman. Dan mudah-mudahan hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan hati kita, hati kita dikayakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan umur kita diakhiri dalam keadaan husnul khatimah, mati beriman, selamat dunia akhirat, bisirin Nabi wa alin Nabi wa bisirri suratil Fatihah.